Республикӑри вӑрман хуҫалӑхӗсене пушартан сыхланмалли ятарлӑ автомашинӑсем кӳрсе килчӗҫ. Ҫӗнӗ техникӑна Патӑрьел, Ҫӗмӗрле, Сосновка тӑрӑхӗсенче вырнаҫнӑ пушар станцийӗсем тивӗҫӗҫ. Ҫӗнӗ техникӑн мӑнаҫлӑхне Елизавета Зайцева хак пачӗ. Юлашки ҫулсенче республикӑри вӑрмансенче пӗр пысӑк пушар та пулман. Кунта ӗҫлекенсен сыхӑлӑхне, техника паркӗ ҫӗнелнине пула ҫулӑма вӑхӑтра асӑрхама тата сӳнтерме май килет. Ҫапах та ятарлӑ техника пур районта та ҫителӗклӗ тееймӗн. Сӑмахран, вӑрман хуҫалӑхӗн Патӑрьелӗнчи уйрӑмӗнче акӑ трактор ҫукран хӑрушсӑрлӑх ӗҫӗсене вӑхӑтра тӑвайман. Вӑрман хуҫалӑхӗнче кун пек техника пулман халӗччен. Пулман. Халь ҫӗнӗ вот лесцентр туса хунӑранпа ҫӗнӗ тракторсем пачӗҫ тепӗр ӗнтӗ халь паянхи кун пире. Вот питӗ пысӑк пулӑшу. Малашне ӗнтӗ ку таранччен эпир ҫынсенчен, ҫынсемпе калаҫса мӗн тунӑ, ӗҫленӗ, ӗҫ тунӑ. А халь малашне хамӑр техникӑпа хамӑр ӗҫлетпӗр ӗнтӗ. Вот вӑл пире пушарсен, пушарсен тухас пулсан та, пушар тухассинчен сыхланма та нумай пулӑшать вӑл. Сухалама вӑхӑтра сухаласа, йӗр туса эпир курӑк ҫунса касран. Вӑрмансене сыхласа хӑварасси тата ҫӗнӗрен лартса ӳстересси вӑрманҫӑсен тӗп тӗллевӗ. Кунта вара техника вӑйӗ те пӗлтерӗшлӗ. Вӑрман пушарӗсене хирӗҫ кӗрешме ҫакӑн пек пысӑк техникӑсем илме пултартӑмӑр. Ку ӗнтӗ 3 миллион та 200 пин тенкӗлӗх. Кунта пирӗн тӑватӑ трактор, урапаллӑ трактор и тӑватӑ плуг пантексем. Ку трактор мӗнле калас, пушар, пушарсем ан тухчӑр тесе вӑрман хӗррисемпе уйсен хӗррисенче сухаласа хӑвармалли, ятарласа сухаламалли, сухалама пултарать. Ҫавӑн пекех кунпа ҫак плугсемпе эпир вӑрман лартнӑ чухне те усӑ курма пултаратпӑр. Ку техника питӗ пирӗншӗн хаклӑ. Ҫитес ҫул республикӑна ҫӗнӗ техника тата ҫитмелле. Ҫапла майпа ытти районсенче те пушартан сыхланмалли майсем ӳсӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Сергей Рябчиков.